أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali dapat berkumpul di tempat ini di siang hari ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita. Yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini kita semua senantiasa mendapat curahan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita, bacaan keluarga kita, kampung kita senantiasa Allah Ta'ala beri keamanan kepada kita, dan mudah-mudahan kita berada di selama diberikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan berada dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni akil balik, bahwa ia mengetahui akan segala rukun Islam sebagaimana tersebut di bawah ini. Demikian pula segala rukun iman sebagaimana akan tersebut, supaya boleh ia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang ada memegang kitabnya itu halaman pertama baris ke-7. Baris ke-6. Maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni orang nang akil balik. Nah, jadi ada kewajiban bagi kita orang Islam yang berakal lagi balik. Nah, bahwa ia mengetahui akan segala rukun Islam sebagaimana tersebut di bawah ini, demikian pula segala rukun iman. Nah, jadi karena ada batasan bagi orang Islam, orang beriman, ada kewajiban. Napa di antaranya ada kewajiban mengetahui rukun Islam, rukun iman, itu balik lagi berakal. Itu batasan. Sebagaimana termasuk daripada rukun Islam sembahyang. Memang kewajiban bagi orang-orang Islam balik dan berakal itu sembahyang. Cuma sebelum diwajibkan tersebut, kita sebagai walinya, orang tuanya, itu di ketika umur 7 tahun sudah disuruh menyuruh. Dikala sampai umur 7 tahun, kita sudah disuruh menyuruh. Itu kewajiban bagi walinya, baik kuitannya, baik kakaknya, baik kainya, pokoknya walinya. Di ketika umur sudah 9 tahun, maka boleh dengan keras menyuruhnya. Nah, sampai-sampai boleh dengan paksaan, misalnya ada dipukul di tempat nang dibolehkan. Nah, itu dulu. Ini supaya kita membahas batasannya. Nah, supaya kita dapat mengatur. Lah, jangan sampai kita ini keliru. Jangan sampai kita ini salah aturan. Kenapa jadi salah aturan? Sudah balik hanya belajar sembahyang, berarti belum kawa lagi sembahyang sempurna. Kenapa garang sunnah sudah balik?
Nah, maka kita dilajari itu, maka kita disuruh itu sebelum balik sudah disuruh. Artinya belum balik lagi kita tuh sudah paham aturannya gawian misalnya sembahyang. Ini sudah datang bulan, inggih hanyar belajar mandi wajib. Lah, bibinian. Nah, sama tak? Harusnya sebelum balik, sebelum datang bulan sudah paham masalah datang bulan. Lah, masalah mandi wajib paham. Apa-apa yang diharamkan ketika datang bulan, apa-apa yang kada boleh ketika junub dan sebagainya harus paham itu. Nah, inggih. Nah, kemudian daripada itu lagi, jadi kembali kita bahas. Maka tiap mukallaf, yakni orang akil balik, bahwa ia mengetahui akan segala rukun Islam yang akan tersebut di bawah ini, dan pula rukun iman sebagaimana pula akan tersebut. Kenapa? Supaya boleh ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala dengan mengamalkan amalan-amalan keduanya. Karena apa? Karena kita akan supaya kawa bersyukur, arti bersyukur semalam sudah. Nah, arti bersyukur semalam sudah, artinya menggunakan segala nikmatnya Allah dalam ibadah. Nikmat sihat lalu gunakannya agar sembahyang, kan macam itu. Nah, sembahyang macam tadi pang itu kada kawa dilakukan kecuali inya nanti belajar masalah rukun Islam. Artinya masalah sembahyang kada kawa diterima karena sembahyangnya ikhlas dan sebagainya, terkecuali kena belajar masalah rukun iman, mengenal Allah dan sebagainya. Nah, makanya ujar sini supaya kita kawa mengamalkan amalan-amalan keduanya tadi. Yang terhenti makbulnya dengan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Artinya apa? Dengan kita mengamalkan rukun iman, dengan mengamalkan rukun Islam, maka terhentilah pengetahuan kita, artinya makbulnya. Ujar sidin, maka bisa diterimalah amal ibadah kita kalau keduanya diamalkan. Itu. Nah, kalau keduanya diamalkan, artinya apa? Rukun Islamnya kita pelajari, inggih nang 5 nih. Inggih rukun imannya nang 6 kita pelajari, kita kumpulkan nang sabadatan tadi, lalu kawa amal ibadah kita diterima. Nah, artinya dipakai keduanya. Nyepian kadang-kadang orang itu bisa sabalah. Ajar orang bahari itu napa? Ada namanya ilmu sabuku. Ialah dihurang nang wajib fardu ain 3 buku. Inya sabukuannya kan berarti beda, berarti kurang. Yalah. Nah, inggih. Misalnya ada kadang-kadang orang terlalu masalah syariat yang diutamakannya. Ada kadang-kadang masalah hakikat yang diutamakannya, macam-macam nih orangnya. Maka ketika dua orang ini rancu kada seimbang, maka terjadilah kaina kerusakan. Contoh misalnya kadang-kadang misalnya orang nang terlalu syariatnya aja yang diutamakan, fikihnya aja diutamakan, bisa macam ini. Kenapa? Menganggap orang-orang itu rusak ibadahnya. Kenapa garang? Karena inya mempelajari, mempaham masalah syariat aja, kada sampai mempelajari masalah nang di dalam hati. Inggih melihat orang sembahyangnya seandai-andainya inggih biasa saja, itu sembahyangnya kada bagus tah. Bisa macam itu. Kenapa garang? Karena ini cuma berdirinya di syariat saja. Bisa meremehkan orang nang lain. Bisa juga karena dipaling orang nang berdiri di hakikat saja. Ya leh, inggih bisa karena macam itu bocap napa jar? Biarpun misalnya rancak beribadah segala macam sembahyangnya kah, inggih puasanya kah, kalaunya di hatinya misalnya lupa jalan Allah Ta'ala, sama aja bohong, ujar nang berdiri di hakikat. Kadang-kadang macam itu mahinakan lawan orang lain, kadang-kadang macam itu. Makanya dia Senin tadi dikumpulkan keduanya. Nah itu nang pas lah, inggih itu nang pas. Makanya ada diringkasakan. Nah, ringkasannya, ibadah kita ini bisa diterima dengan 2 syarat. Ibadah kita ini bisa diterima dengan 2 syarat. Satu, napa? Ikhlas karena Allah Ta'ala. Ya kan?
Satu. Yang kedua apa? Yang kedua ittiba, menuruti gawian Nabi. Nah, dua macam nih. Pertama ikhlas, yang kedua harus menuruti gawian Nabi, diterima tuh. Kada boleh rancu. Kayak perancu, contoh nang rancu macam ini. Aku ikhlas karena Allah Ta'ala, memang dasar bujur bersih hatinya karena Allah Ta'ala. Cuma gawiannya kada kayak Nabi. Sembahyangnya bertamaninah kada. Cepat banget sembahyang cuma lillahi ta'ala nya. Cuma dasar bujur bersih hatinya, kada ada riya, kada ada ujub, kada ada cuma ikhlas bujur, cuma bertamaninah kada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fatihahnya salah, takbiratul ihramnya kada-kada ngaran. Ngujar guru kubah tuh napa? Sembahyangnya mambiso. Napa jadi mambiso? Kada-kada ngaran. Karimutnya aja kada ada. Timbul kayak itu. Nah, itu apa? Apakah diterima? Kada diterima walaupun ikhlasnya. Kenapa garang? Kada kayak Nabi. Orang Nabi sujudnya 7 anggota, beandak apa sujudan? Dahi, tangan, lintuhut, parut, jari batis. Ini kada batis dihnya berata kayak ini aja nah. Kada dilipatnya jari batisnya toh. Walaupun ikhlas luar biasa, tetap kada diterima. Karena apa? Kada ittiba. Nah, itu rancung ngarannya. Atau sebaliknya, tinggi ittiba luar biasa lawan Nabi, mulai mengangkat takbir bagus, Allahu Akbar, jelas Allah Akbarnya. Fatihahnya bagus, Bismillahirrahmanirrahim, bagus bang. Sujudnya bagus, sampai salam bagus sempurna. Cuma hatinya kada karena Allah Ta'ala, apakah diterima? Kada diterima juga. Kenapa? Kada ikhlas. Jadi dua. Pertama ikhlas, yang kedua ittiba, mengumpati Nabi aja sudah. Nah, jadi mun kada mengumpati Nabi biar walaupun ilmunya sampai ke atas aras, cuma kada kayak Nabi. Orang subuh jam 5, ini subuh jam 7. Bejuhur pulang itu basar, pulang misalnya di apa dirangkulnya haji kalima waktunya kayak Nabi lah. Kada kayak Nabi. Apalagi harus sembahyang makinnya. Ya leh, apalagi harus sembahyang makinnya. Ya leh, nah inggih. Nah, kita baca sedikit sini lah. Ini ada kitab namanya Tuhfatur Raghibin. Nah, ini di sini ada sedikit tambahan kita baca. Perkataan daripada Imamul Qusairi rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Kata beliau dalam kitab sini, tiap-tiap syariat yang tidak dikuatkan dengan hakikat tiada diterima. Nah, yalah. Dari kada ikhlas contohnya. Dan tiap-tiap hakikat yang tiada diikut dengan syariat itu pun tiada berhasil. Nah, kada hasilnya juga. Ya leh, tinggi hakikatnya aja cuma syariatnya kada ada. Pandir tinggi aja cuma sembahyangnya layur juga. Puasanya hilap juga, artinya kada puasa juga, cuma pandir hakikat harat bang, itu kada ada hasil juga. Itu kada ada hasil juga. Kata setengah ulama, barang siapa bersyariat dengan tiada berhakikat adalah fasik orangnya. Bersyariat sembahyang cuma kada ikhlas, fasik ngarannya. Artinya apa? Ada riyanya, ada ujubnya. Dan tiap-tiap orang yang berhakikat dengan tiada bersyariat adalah zindik ngarannya. Kafir zindik. Kafir zindik itu apa? Kekal dalam api neraka. Kada gagampangan pian banyak macam ini. Berhakikat cuma kada bersyariat. Hati-hati. Kafir zindik di kitab ini. Arti kafir zindik ini bukan beriman. Artinya apa? Kekal dalam api neraka. Hati-hati pian. Nah, inggih makanya tadi kita akhir zaman ini sudah hati-hati mengaji. Hati-hati mencari paguruan. Aja nang masyhur aja. Kalau kita ini banyak benar paguruan masyhur, ya leh kurang waktunya aja hendak menuntut. Ini kada mencari paguruan yang malah lain. Ya leh, bukan salah bang kada kalau. Nah itulah apalagi akhir zaman nang 73 gulungan itu sudah keluaran bamula yang ada. Nah nang 73 gulungan dah nang banyak nang 72-nya nang sasat. Nah itu banyak sudah. Bahkan kadang-kadang ini mengaku ahli sunnah wal jamaah juga. Kami bujur juga ujarnya. Kami badalil juga ujarnya. Nah cari guru itu guru nang beisian paguruan ini nang bujur-bujur juga. Ya leh, nang dibacanya bujur, ya leh aku baguru dari guru anu kan kayak kitabnya tah. Mu'tabar artinya kada nang kitab nang
di mana lah ya kada terlihat itu ya le kada bisa dibaca orang misalnya hati-hati juga tak ya le ini kada nama masyhur inggih gurunya pernah belajar lawan guru ini dan sampai nah itu bagus kita nah ya le inggih hati-hati bukan menyalahkan orang bukan kada boleh mengaji ke mana-mana boleh aja cuma apa nang masyhur ada nama masyhur itu apa nang diketahui mun kada diketahui itu hati-hati bukan menyalahkan bukan kada membariakan bukan kada lah nah cuma hati-hati nama masyhur aja banyaknya guru kita ya lah inggih kurang waktunya aja lagi nah macam itulah nah inggih jadi hati-hati peringatan nah tiap-tiap orang yang mukmin itu meskipun telah meningkat tinggi derajatnya hingga sampai kepada derajat wali mujahidin tiada lepas ia dari segala kewajiban yang diperintahkan Allah dan Rasulnya seperti wajib sembahyang dan puasa dan siapa-siapa mengira bahwa orang wali dan orang yang telah sampai kepada derajat hakikat itu telah lepas dari syariat maka adalah ia sesat lagi menyesatkan namun biarpun wali orangnya inggih lalu melepas syariat itu sesat lagi menyesatkan nah inggih lah syariat banyak ya gawian yang haram kan ada yang haram ya lah inggih gawian yang kada boleh berarti kan digawinya juga tuan wali itu digawinya bang nah hati-hati tak kita lepas daripada nang wali majazub lepas lagi ini nang apa masih ada akal basyariah nih kita paham ya dan menjadi kafirlah ia karena kewajiban itu tak dapat lepas daripada nabi-nabi terlebih lagi terhadap wali-wali dan umum mukallaf semuanya jangankan wali nabi haja pun adalah meninggalkan syariat kaita jadi kita apa jarang tuh makin dikuatakan lah ya, iman kita nih lah inggih so apalagi akhir zaman tadi jakanya misalnya orang nang misalnya meringankan ibadah misalnya kayak sembahyangnya parai kayak puasa inya parai misalnya inggih berarti itu seakan-akan sambat ikam tuh harap pada nabi berarti lah ibadah ikam tuh hebat pada Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah apakah terdengar meninggalkan sembahyang 5 waktu? Kada pernah. Bahkan bangkak batis Nabi sembahyang. Nang sunat tah. Apalagi nang wajib. Ini hebat benar. Yalah inggih ampi sembahyang atau meringankan sembahyang. Yalah inggih. Jangan hati-hati. Nyapian. Kita ini bujur pang hendak juga nang dapat ilmu ma'rifat, hendak juga dapat ilmu hakikat siapa nggak hendak. Kenapa garang? Karena di situ pangana lezatnya dalam beribadah. Amun beribadah jungkang rot cuma kadang Allah Taala itu bang sudah raminya kurang. Di orang sembahyang itu kayak lika ul muhib al mahbub. Di orang sembahyang itu kayak orang bertemu dengan orang yang dicintainya. Rami orang. Asa dilihat Allah kan ibadah orang nih kan timbul hendak juga macam itu kadang istilahnya bahasa kitanya kayak sujud akan turun naik kakak itu hajat cuma hati kosong hendak juga tambah amalakan jadul inggih sembahyang baca Quran burda apa misalnya salat baca salat insyaallah kayak nabian diberi Allah karena itu pemberian Allah itu nang ujar Nabi man amila bima amila warasahullahu ilma ma lam ya'lam barang siapa mengamalkan akan ilmu yang ia tuntut kita mengamalkan ilmu sembahyang ilmu puasa ilmu baca salawat ilmu dan sebagainya kita amalkan ada wiridan dan sebagainya kita amalkan napa warasahullahu ilma ma lam ya'lam Allah akan beri nanti Allah akan wariskan baginya apa ilmu nang inya kada belajar yaitu apa ilmu ma'rifat itu kada belajar itu kada belajar kalau misalnya ada tuan guru luar biasa hakikatnya luar biasa ma'rifatnya lalu melajari muridnya pastilah murid paham pastilah kawak menyalin nang kaya di paguruan pasti kada kawak kenapa ini pemberian Allah ini. Kalau pandir kau disalin, ini ma'rifat itu dalam hati. Kawalah karena kawa itu macam apa? Macam orang nang memakan, misalnya memakan buah. Orang memakan buah asam. Lalu berkisah nang memakan nih lawan orang nang ada memakan buah asam. Kawalah merasa nang orang dikisahkan tuh akan asamnya, manisnya buah asam. Ada kawa.
walaupun detail banyak rasanya bilang hapuk benar, manis benar tahu ya. Kalau ujar nang mendengar bisa dasar kayak itu pang dirasa, padahal dusta tuh kada begarang inya kada marah kada memakan. Nah jadinya kada mengamalkan. Amun misalnya tuh kita belajar lawan orang dasar ma'rifat, orang dasar tahu di hakikat, belajar kita gurunya pas karena sini mama merasa kita pang amun kada beribadah dusta berarti. Ya kita beribadah juga. Nah jadi di ibadah tuh karena hasilnya aja biarlah amalkan ya sudah. Nang sudah diberi wiritan ada amalkan ya wiritan. Tinggi amaliyah ada amalkan ya amaliyah sudah, insyaallah kayaknya diberi Tuhan aja insyaallah. Nah itu bang sudah. Nah ini kenapa garang, karena ilmu itu ilmu pemberian Allah. Nah itu macam itu. Nah ini. Nah jadi kembalilah. Nah, jadi penting bagi kita karena isi kitab ini adalah insyaallah masalah tauhid. Ini sifat 20 kalangan Said Utsman, ini yang mana di dalamnya adalah kewajiban bagi orang berakal. Lagi balik berakal itu mengetahui. Lah di sini insyaallah luar biasa dimudahkan sidin. Lah kita ini sebagai penikmat aja lah. Ya lah mudah luar biasa, alhamdulillah, mudah-mudahan kita ditolongi Allah taala memahami. Ya lah ini sudah sini luar biasa memudahkan, mudahan kita paham. Nah ya lah ini kada apa di sini karena ada di akhir-akhir kan. Yang mana dalam kitab inilah nang kewajiban kita menuntut. Selain daripada kitab di dalam kitab ini itu kada wajib lagi kan. Ya kaita. Ingginya kita kadang-kadang ini salah paham. Hendak belajar ilmu nang orang kada belajar itu kan salah paham. Hendak mencari amalan orang nang kada mengamalkan itu salah paham. Itu kan leh. Hendak mencari nang aneh, hendak mencari nang balain pada orang itu kesalahan kita. Seharusnya jangan cari amalan, cari ilmu itu nang sama pada dihurang. Itu nang pas. Ini hendak tampil beda bang. Nang garib yastahir. Napa berbidalah kamu, niscaya kamu dikenal orang, hendak dikenal bang. Ya leh, ini tiap-tiap nang babida tuh misalnya ya leh ingin misalnya napa orang sekolah hari sanayan baju putih berataan. Ya leh ini baju pramuka bahnya terkenal tuh. Sekolahan kalasan tahu nya kan itunya kadang-kadang macam itu biar mencari nang ganjil, mencari nang beda. Kenapa karena supaya rame, supaya asahiban pada orang itu pang. Padahal pemahaman yang bagus tuh kayak dihurang haja, kayak diurang banyak haja, menuruti orang bahari haja, kada usah bala lain, kada usah. Harap siapa garang? Harap orang bahari, harap orang wahini kah? Nah, jawabannya harap orang bahari kada paparakan. Kada paparakan. Ya leh. Nah, enggih. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi di sini apa? Kata beliau kita kumpulkan keduanya. Jadi syariatnya digawi, hakikatnya digawi, rukun Islam sempurna, rukun iman sempurna supaya makbul artinya diterima berataan. Nah itulah. Nah inggih. Jangan sabalahannya jangan. Nah inggih. Nah kita baca sedikit. Adapun ilmu pengetahuan, rukun Islam yang pertama yaitu mengetahui akan makna dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu usuluddin, dan ilmu tauhid ialah yang dikehendaki sebutannya di kitab ini. Kalau kita membahas rukun Islam, yang pertama itu adalah mengucap dua kalimat syahadat. Nah, inggih. Kalau di sini ujar sini kita mengetahui akan makna dua kalimat syahadat maknanya. Kalau kita bacaannya insyaallah paham aja pada tanda asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Cuma kalau membahas maknanya itulah nangaran kitab atau nangaran namanya ilmu tauhid. Karena makna dua kalimat syahadat itulah di sanalah sumber daripada ilmu tauhid. Nah itu enak. Nah inggih. Inilah yang dikehendaki sebutannya di kitab ini. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa yang mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib baginya dan yang mustahil padanya dan yang harus padanya, demikian pula yang wajib bagi segala Rasul alaihi wassalatu wassalam dan yang mustahil dan yang harus sebagaimana akan nanti tersebut, bahwa sekali itu masuk pada makna dua kalimat syahadat dua adanya. Inggih kalaunya kita rinciakan, inggih nang wajib
wajib bagi kita napa mengenal Allah lawan Rasulullah, sifat nang wajib, sifat nang mustahil, dan sifat nang harus. Itu kalau jadi dirinciakan lah. Nah, inggih. Adapun ilmu pengetahuan lain rukun Islam yaitu yang dikata ilmu fikih. Nah, nggih. Jadi kalau rukun Islam itu ada 5. Pertama mengucap 2 kalimat syahadat, itu ilmu tauhid. Kemudian ada sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, membayar zakat dan pergi haji, itu ngarannya ilmu fikih. Nah, di situ. Nah, ilmu fikih. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya, seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amal-amalan yang sunat atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukumnya. Bermula dalilnya dari kitab Zubat, fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap-tiap orang yang beramal dengan tiada ilmu, maka ilmunya itu dibalikkan kepadanya, yakni tiada dia dikabulkan juga adanya. Nah, jadi jasidin kalau kita membahas fikih, inggih itu masalah sembahyang, masalah puasa, masalah berzakat, masalah haji. Nah, cuma kalau kita membahas fikih yang sedemikian tadi, itu wajib kita mengetahuinya. Jangan sampai jahil di sini. Kenapa garang? Karena kalau kita beramal ibadah dengan keadaan jahil, ujar sidin tadi apa? Tiap-tiap orang beramal beribadah dengan tiada ilmu, maka amal ibadahnya ditolak. Alah, inggih. Ini juga kita kalau membahas fikih sedikit, inggih bahwasanya apa? Perlunya kita beramal beribadah itu berilmu. Kenapa garang? Karena tiap-tiap ibadah, sembahyangnya kah, puasanya kah, dan lain-lainnya dengan ketiadaan ilmu itu ditolak. Nah, ini kalau dalam bahasa lainnya berarti ibadahnya tuturutan. Ibadahnya tuturutan. Nah, ini macam ini pian. Orang kada berilmu penyakitnya 2. Orang kada berilmu ada berisi penyakit 2. Inggih napa? Yang pertama kada pa ibadah. Kayak pada beribadah kada udah ilmunya. Itu yang pertama dulu. Alasan yang pertama, contoh aja kita kadang-kadang rajin nih. Ampun maaf, kada apa kulir kumpul orang-orang kulir membaca, kumpul burundahan, kumpul zikiran, kenapa? Kada bisa membaca. Itu kan berilmu kada berilmu membaca. Menjadi salah satu penyebab inya kada hendak umpat. Ya kada pa ibadah. Padahal jangan tulak bakumpul Yalla inggih kada ada pahala membaca, pahala mendengar. Kan itu pemahamannya. Cuma ngaran syaitan nya bisa. Yalla inggih malagu-lagu akannya bisa. Jarnya kaina supanan dilihat orang kada bisa membaca dan sebagainya. Supanan duduk tata orang ngataun orang macam-macam, padahal kada orang menyambeti. Kada yalla inggih. Nah, itu pang sudah. Nah, inggih jadi kembali. Jadi penyakit orang nang kada berilmu, satu inya kada pa ibadah. Kenapa? Karena kada ilmunya. Hendak kaya bakumpul orang juga cuma kada bisa. Hendak kaya sembahyang di berjamaah cuma kada bisa. Berarti apa marga apa garang? Marga kada ada ilmunya. Hendak kaya sembahyang malam cuma kada bisa. Hendak kaya sembahyang duha sembahyang isra kaya orang juga napa am digawi cuma kada bisa. Napa tadi? Karena kada beilmu. Padahal batakon mun kada beilmu. Tahu kita kada belajar nih tahu kita kada beilmu nih belajar. Jangan dirasakan pian jangan. Inggih lah, kita ini kadang-kadang bisa kata-katanya apa aja yang sudah talambat nih bahasanya sayup, kada ada sayup tuh kada ada. Inggih ini bahasa bahari ini nang rancak kita dengar. Sayup payah sudah Tuhan nih, sayup payah sudah uyuh nih belajar kada kawal lagi bapang. Leh inggih pabila lagi nang sayup itu sabuting di mana ketika sudah mati sayup pamitwa. Sayup benar itu kada kawa lagi, namun masih kawa aja kada kawa nang jauh nang parak kan kayak itu ya le inggih misalnya apa tadi kada kawa saban hari seminggu sekali, kada kawa seminggu setengah bulan sekali, kan yang penting ada ilmu. Jangan digoda syaitan, jangan ditipu, jangan ini pandiran ini rancak kita dengar marga tuha, marga uyuh, marga jauh ya kada ya le inggih macam-macam lah.
Nah jadi satu yang pertama penyakit orang kada berilmu apa? Satu enggan beribadah, kada bisa beribadah satu. Yang kedua penyakit orang kada berilmu apa? Beribadah cuma kada diterima. Han penyakitnya sayangnya umpatan orang juga sama pada orang juga, sembahyang pada orang juga. Cuma kada berilmu diterimalah kada diterima. Nah, ini kalau di kitab lain itu di situ masalah itu kayak ini kata-katanya, man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu wa in sadafa. Barang siapa jahil dengan gawian wudu, jahil gawian sembahyang, maka sembahyangnya ditolak wa in sadafa, sekalipun mahirip lawan yang bujur. Sekalipun sama lawan yang bujur tetap ditolak. Nah itu ini baratnya ini pentingnya ilmu, pentingnya ilmu ini lah. Jakanya ditakuni orang, kita ditakuni orang, jar orang misalnya, atau takuni diri sendiri aja kada sama adang orang. Takuni diri sendiri, kita mulai baudo membasuh muha ini kita nih belajar kadakah ilmunya ada kadakah mulai baharian dia membasuh muha tuh kayak itu aja berarti kada berilmu. Kalau berilmunya tahu mana ngaran baris muha, mulai tumbuh rambut sampai bawah dago, mulai apa pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri, itu ngaran muha. Ingatan berarti belajar aku nih. Kita takut diri seorang aja, kada semua hadang-hadang orang. Membasuh tangan, ngaran tangan tuh namanya mulai hujung kuku sampai siku itu ngaran tangan berarti belajar. Itu bagus tak? Nah bagus tak? Nah ini berarti belajar, jangan sampai kada ada ilmunya, hati-hati lah. Jadi penting ini teman, penting benar lah. Nah ini. Nah jadi kembalilah itu penyakit daripada kada ada ilmu tadi, ilmu apa amal kita pacangan ditolak tadi. Nah ini yang jelas loh orang nang tuturutan itu, orang nang tuturutan nih kada berilmu, ada salah satu nang kada kau dituruti. Ya lain nang kada kau dituruti baik dengan pendengaran, kada kau dituruti baik dengan penglihatan. Ya kan dua indera ini aja kau menuruti orang. Bisa melihat, bisa mendengar. Amun kau dilihat kau dituruti, amun kau didengar kau dituruti. Cuma apabila nang dua ni kada kau menuruti. Kenapa? Nang di dalam hati. Nah adalah mendengar kada ada nang mana dalam hati kada ada. Maka jelaslah, maka dalam hati itu banyak rukun-rukun nang wajib, niat diantaranya. Ya kada. Niat itu wajib ketika sembahyang ada niat, ketika baudu ada niat, mandi wajib ada niat. Ya leh. Nah itu ada niat terus tahu hukumnya wajib niat itu. Nah ketika orang tuturutan kada berilmu, nang kada kau dipandangnya, nang kada kau dilihatnya adalah niat. Maka pantas benar, bujur benar ujar ulama-ulama tadi, orang nang kada berilmu, jahil ibadahnya ditolak. Kenapa? Inya kada ada niatnya. Nah, yalah lain misalnya mengaji niatnya niatnya karena mengaji, ini kan jahil. Nah, yalah ini nggih. Kadang-kadang banyak benar lah nggih. Nah, karena apa ngarannya anak-anak kita rajinlah dipadahkan tentang niat belum bisa. Berarti belum bisa lah. Nah, nggih makanya tadi kita jaga niat tadi. Kenapa garang supaya jangan termasuk daripada ibadah-ibadah nang ditolak Allah karena jahil tadi. Nah, nggih. Nah karena kemudian adapun dalil wujubnya segala ilmu yang tersebut itu wallahu a'lam. Nah, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.